talo pa Samoa le atu no pele. Alor soifua, ina foi vai ngaraso. O a mai o ele nei aso. Ia manatu lo manuia me uma tawa mata foi ngar wenga e fengai man mamalu le tato tunu. Alor soifua manuia. Alor soifua maua. O le fa o wina nei o le tato po kalame masani. Ia o le omnanga le tato TV Samoa. Ia wa lava le mamalu le tato tunu ila fa fonga. E nisi meo tutupu. Ele manatu o le sa tu fisili maile malu le tato tunu le tato po kalame na po. E pia fisilingia po penga malo Samoa matulanga o ye. Nena fa laulo atu. Se ima vai fo le baenga. Se mo mua manuia o tato ainga fa soa mana yo tato tangata. Ia tato to yo fo ile tato penga malo male portiki. Ia le soe ma wala mano fa tata noai male. Tinga fo ile tamaita ia pua o lau pepe. Ia o ia lo fenga ba insurance o le o tato ainga o ia le fenga ruenga le o le ba fo ntau tu ele ba ia fa fengo fio tato ainga pe a mo mia se insurance ma tau le fio tato tangata ma sani ana tu le last minute ia o te taua fa ile se insurance kava ia tato ainga ma nai fana ia mo le beno fa so ma tama ia pua na fa mala mala maina ia le foi baenga mo fa la bengoa fa so ai male sunga ya pepeli ia marfatua ya salamasina o la ua leo lo fa fi mai lunga Facebook ia so taitas e ala pespesenga ia fa so fo la talen o malu lo tato tu pe ano foi atu auto Samoa for now ia se suia tato pokalame a fa funga malu lo tato tu ole e masani labo tatu sia si mo tanga ngase na yo tato tangata lo fa tolia ma wen ngase ngase le tino ia mesi fo na yalo fa na pese nei ki taina mo to ia mo le lo fa ngare tato TV Samoa o sila fa funga. Don't go away, stay tuned, we'll be back right after. Shake my love, she vai faile shake. Tanga ol kapi se fast nei. Eka dum dum ia eka dum dum de eka lava everywhere. Shake my love, she vai faile shake. Tanga ol kapi se fast nei. Eka dum dum ia eka dum dum de eka lava everywhere. Dum dum ia eka dum dum de eka lava everywhere.
te fifia Vailua atu le malo le tātou atunu. O lea ua mafuta mai o tātou malo whaalongia fo ile nei aso. Sa ili lava sa manoa mafuta ai ma le fionga ia pepe lima le whalitua ia salmasina. Pe manatu fo le tau ilor senga tu manu ai whalau loa fo ua tau sila fia. Masani uno tau sila e fo ilunga al pokalame le Facebook ia mese le YouTube ia le la ua fo italeni whaasoa ma malu le tātou atunu. Ai mese alwa taimi nei. O whenga e la tunu mana ngasi o malo ia o la ua fo i wha ma avenga ia e ala le whaasoa le musika. Ia o lewa pelo e maile tunga e alima le whalitua tātou te mafuta na nei aso ia patalo fatu le yonga li ya mese fatua ya salmasina fa fitai fa avanoina o taimi mo tato pokalami ta tonu tele lava lo fe autaua ai fa fitai o le wa fa avano o taimi taua ia mo le tato pokalami le so fa pai mai o tato tunu fa fe roi mai o tato tunu yo na matai le o tato pokalami mana nga fa alo ia bi ia le li fa tato fe roi nei fo ia fiafi o mele le uma lava ma fua no portato tamau le langi ai fa taia tu la ofenga tu la epa ia po la sunga foi la ala fonga ia lo ta felo ia lunga Facebook ia fa afetai mo le ia va no le lei vi ia le li ona o le nei fa ta singa i lunga upenga te fai langi fa tato felo ai ia ono tu langa lavo me o tato ia e tatau on tātou vi ia le li o no mea umala mo tātou whaia whaaftai atu i lau whionga whaaftai fwoi ia i la tau e lo whaafonga mai tātou poklama whaafeiro i atu e atu o tō umalawa ia whaaftai wā whea so mau o ni fwoi whaatau wa i lau whionga o nau tāleni fwoi o whaamanu nei ma ua ai whaaftai whaamaloa ia lea mana ia mai fwoi stea ma ua tāleni whaaftai Dai, salmasina e me fi sauno ai fa felo ai tato tino le fatua mana nga fa talo fa tu ma malu le au mai moa ai mai se lava la wa fionga tu le pa fa tai mo ne ava no matango fie o te loa o le musika o stasi le awala e fiso tai ai tato ma lava po fele i tu la langi ai le tangata a le musika Samoa na tato wala mai ma tato fa longo ia e toi fa fanu mai e tato la ngona e winga si o tato tunu pele o Samoa lela fa ftai lava monea ava no matango fi tato te tal no fo nei ile nei mata uputawa fa ftai o lo sa ma fai nga o te manato la o toia fa tupe o tau la fonga la leo yese leo le so o te manato e fa fai ngo fiero tato mtau ia a warfa fonga le tunu ia mamalo le tunu o lo mai mo fa fonga mai e peano fa atu le tau fa iloa la amata atu le fasili pepe malanga fa alo ia ono le taleni o le ua va ai lungo api foringa ele ngate lu si ufonga a o le telo maula au su ye lauta ia si mai ya sau nga fo la matanga o le taleni ia mai ya fo ile afio anga o ele tiki wa tatono ile fo e tata la so nafi potala to nafi salo taleni wa levana no fo mai pa tika ia le telo o la au ia te lua tata mai e lunga tata pokalame mananga fa alo ia whaaftai mo whaafsili nei fo ia fiafi ia o au te sau mene no tau ua le sa mo sai pipi ia o so ia e lua mea nei loi sai pipi i le larangi o le uso o vau ia wha pe fo i le wha ilia le samomoni sa whai el matua inga ia o temi nei ia wa tupu maola taleni o le matua inga i sai pipi e taleni le o le musika o tangata tupunga man matua inga sa whai el wha ilia le o samomoni ia so ia pol te meo se fitus fulu sa el matua wha ilina a sa whai o lai titia o la la taleni sa amata mai le i le ukulele po le lima po le ono tausanga sa amata e no amata no tātale ukulele na pauale me no fia i roa o le ki ina o la au whaingo fia ina no o loa tā pese o le aonga la tā pea whape o te manao e pua se pese e mua no whalongo mo toi whalongo no kangrolo lea
e anu whaatase alo lima mane fo i ara fiafi. O lo ngutu a wape o le pese wa peronta ina. O ka no le su e lalo le ukulele po lalo le kitara. Ia oina, na vape e lau whaalongo ma lau tā. O na anu whaatase alo ngutu ma lau whaalongo. Ia mar whaatinonga o lima. Ia na umaro lau tāleni o lau a mata mai le ukulele. So solo male kitara. Na paua me no lo fia. I loa kira au. Na whaafai ngō fia role ono o loa tāpe se te miu. A whai fo i lai te whaalongo se pese. E peila wa mau a tore pese lo ma fau. O tango lo whaatino rungo le kitara po le kule po le mikuringi. O loa me o mai tau whai ei. A whai fo i tā me se pese le tuai pipo se mea lava. O lo le lei lava le kira e kama iai. Ia, ma le usungo ma por kana ma pese foi la. Ma te tau mo fai la vai ta ina le pese. I le ta ina la ta me la fai pese. Ia ma tau pele sua fo la fai pese, ma la to e ona le pese. Ma tau fai e usu le pese i le usu ina la usu mai. Ia ma fai ina ia awane a vea ese aide le ngangol tangata e onga le pese po la fai pese. Ia faftai. Faftai o lea wa fafonga la tu. Kau male kiki luma fa lelele se tala noa ono o le tausanga na mataela taleng. Na yese vaenga o le ngaruenga fa le kalesia po au talavou na fa nga e lau taleni e mese meio sa i ngā tupe wa leo mai tawat. O fesiri le tunu leo a matana o mori mai. Fesiri atu pena fa nga lau taleni i se mea fa le kalesia sa i ngā tupe o taulanga me fa pena. Se mai aso pina ngalo. Ia whaftai mo whafsiri tu la epa. Ia o lau tāleni. A o lai titi mai. Sa whao ngā ina o e matou nuu. O lea waluma atina, o matai, o taurelea, o lea onga. Sa whao ngā ina o tālengi leo le tā kitara. E su e ei tupe o whale a onga, o whale sā, o whale komiti. Ia maso se mea lava matou nuu, ai mai se. Ia o taulanga le whaife a fono telefona e masanga fa tato e kalesia la mosa ya soi e sa fa nga ina la la taleni e su e tu pe so soani i to no mato nu so la se tulanga sa o ye fo i tulanga ia sa o loi di pu sa fa nga ina la taleni lo le li pu i to no mato nu la fa pese la mosa e le tele o sa fa nga ina fo la taleni le o tami kulini o te fe ave ia concetia tele o nu. Ia whaftai? Alo whaftai. Sau tai mino o atudat whatua ia salmasina o tatonu lefo i baia. O tua tele o taleni na ia o rua. E whaasoa le atunu. O le nganga whaftai na o whetau i le lei marabai tau nei. Ka oko ia por kiki ra leo e skapo leo. E tau te whaasoa nei a sui fwet whafonga le atunu. O leo mai tau o lea fo e te whaongaina le keyboard por piano. Por o keni. O i so nga fo ile vaenga ai mas fo ile fa longo fo ile e te ile nga le putu lo le ia se fa sa tong nga pe le vaenga pe sa o la fa longo e fa tai mon fa sili o la au i o te tai o le kitara mi kulingi o le pu i o le bass guitar e fa pe fo lo kurele ai na pau ale mele o i lo lama mau tele mana o tanga whātai tai. O le mele o le piano, o le matua inga. Ia, ele le tele na tā piano e tā pese i matua rota. Ia, o tūlanga na, o te le tā piano o na pau ai o la o e fia i ero. Lo ua utangata. Ia, o le kitara mi kulingi ma le puusu. Ia, o mena sa whao ngā ina umana i vaenga. O te whea e kono seti Samoa. Ia, me sa tonu sa matua nua sai pipi. E o lo lau i loa i fo i matou nu. I se o fo i mau, o fo i tāleni mo se matou ainga, whaftai, mo whafsiri. Whaftai o tāleni mai le tua, o nona whaongaina. O lea wa e whaonga e sa ili ei, tupe a wānga ruanga le tua. O se mea ta tauma, o se mea ta aua fo i, ia e whalau te leina i fo i tāleni o le, a mai le tua. Ala nganga whaftai, sau staimi o tātou o mai le Amerika no o taunu mai fo i le, penga malanga i Amerika ma le tāleni. San masina ma lor sai fua, le ofisile tu lava lo tel tonu fo e te tale nia fo de musika.
Saya mai aso fina ngalo o leo tatono le te ta kitara o le ukulele o le piano pengo sanoli o le piano o kengi ia mese o le fa nga ina mo le ekalesia man nga runga ta amata mai ina ua e to a maua le talendi tan masina mana nga fa alo Ia, whaftai lava mo le whafsiri. Ia, sa mata mai lava le o ina o lo musika i Samoa o talavo. O si o tamasa whai a unga i nai Pesenga le kolisi maulunga CCWS na vai taimi. Sa iaila nai a inga pālangi mai Amerika. E la risi a inga na sila while le o tama o la fo i mai nei Amerika. Na haru leo si o tama whaatau mai le piano le a inga na. Ina en whaina a matai o na o lo ta piano. Ia, na amata lo ta piano po le iwa o tau sanga. Ele maua foi ni whai a onga si tele o le ta piano. E pena ale tolua o whai a onga nei ai Samoa. Ia, na whaminia ina lava o te maalangi i lo tamu whai. Ia masa wha o ngā mai lava lo ta leni o ta piano. I le taimi o talavo, i le matou au lotu. Ia, ma wha o ngā ina fo i ta o le ta ina o le okeni i sauninga o le asa. Ia ma o lo wha o ngā ina pēr lava nei taimi i le tautuaina ngaluenga o le te mawhalangi. Ia o le ukulele. Ia, o le taimi le sa wā o ngai o i Vailua, i sa vai. A whai tā longa i lunga le malai. Ia nisi vaenga i tā tā ukulele mai mta ki tara mai au ta whane. Whatai tali ale ava noa i tono le tā longa. Ia o inana o mai ela o tā ukulele mala o tā ki tara. O nei ta mai sa vai sa batua au ka whatas. Ia na whaasiro mai. Ia le lawa o whao ngaina fo i e wha fia ina i fo i ia. Le au mai mo i le mapoloka la man nei vai taimi. e fai me fai aka mai ke o maku sa la fai ma da fa tai le taleni ono e le i rominga wa leva na soifua mai mal taleni fa so le kare si me nga pito sidon ta u na ole fa nga mon nga ruanga le ri le o tata u mai Amerika ta tonu fo i se fa tola tala le a pepe panele per tuama ole sa fo isa e tata e la fa ili sa i ami sa e ngalue i la ufa kuiponga sa la ufa ini ta tai la ufa kuipa sawat sa ta filo ye ai ta tele ma sali tele ye mo ya ta filo ye ele telefo ise ta ta no no o le sa fe ngai o sa ta tai la ufa ini msio o i la in ma fa kuiponga msio to lua fa tai wa leva tele la na fa ngalo ta len le o tonu ma Amerika ta tonu telefa ili na ta tai na fa ngai e la ta len ia le ngato o tulanga fa pena sa idinga o mio fa puiponga o family nights ia o tonu fo night clubs se fa ia sa sonanga li male ngang fa lo fa mole no wa ba futa tonu Amerika ia fe ngai male telo fa ili ia nisi fo ila wi lo ale usika na ina tina no ba tule fa merto fa ili male ngang fa lo la ba li fa mole ia fa time with fa sili a wala man ma angol tato au fa fonga o tau no mai American nei i tau sanga ta si iwa o iwa spul ia o le whaidi mua sa o tata i California o le whaidi la Samoa sister le tamai a so sene Samoa ia manai o na o Viki o mai teo Swini ia matana o le whaidi na sa amata no tata ai sa whai foi mak to recording pe whae amata o CD taimina e o whai CD ia na umono tata i whaidi ale Samoa sisters. Ia no so le mar fa ile ni foloa. Sa fa i California lava. Ia sa mato amatainer fa ile no foloa. Ia na umono tata ni foloa. Ia no tata le fa ile uso ia fa nga as. Ile sa mato atu tata ile fa poiponga San Diego. Ia o tau no malo nei o mumalo nei lua fe male lua i mai California. Ia o sa lo ma to fe loa i mal autarvo. Ia o le po mo na matou fero ia no va ai el tamaita ide a temina o matou lai ia o le ana o te ala tu mala o ki taura ia fai al matou foi pese mata me tolo tarvo fa lo punga ele le o mo le pese ten palangi de malo le lo ngao se Samoa ia o fa pero lo ma fa le ai da o wala ia o wala ia o le po ana na mataina
petongi fo ye tama i limo ka malo. I. Ya, ele ka ka malo ye ka sawa ia o musika. Ai tele fai di sa ta e o me fo nye ia. O le fai di sa ta ta i nei te i uta. E o mato fai ma te mai kai pese la wiloa le a to te sida fia fo ta mai le mai tai le o e ma lausen au mua. Ya, ya. Ia sa fai mato fai di to tol masiona ali le li no ia wow a mua. Ia o le mato fai di mo buona i nei sa ma o le tau me sina pant i o le mato fai na nei uta. Ia manisi la fai di sa o ona mil so soni. Sam fai no so soni usi temo te ta gitara, usi temo te ta bass. Ia o la umana te le ia. Ia fa aftai mo fa sit. Whaftai. Ia Saramasina. O le aua saunoa ta mai te o le motu. E ngā ngana ata leni. Se fai saunoanga po le ase lua. He lua inga foi ma le tambao le ainga. Ia ina ia tatou sila fia le atunu. Foi le tu whatasinga o lua ta leni. Ia e o whawhia le atunu nungo apia fōringa. Mana ngā whāroa. Ia. Ole e sa ole ali lea. Ole mato whatasinga nā. So na sawa e malana kita. O wharonga tuitua. Lai tata mai numa awa. E se lo fia i pesi Samoa te fia. Ole mato mea whaere sa whai lea onga. Mata mai lea onga. Ona ele ini mea whai pa umai ia. Pa umai lea fia whai tatanga musika ma ususu pesi. Anyway, no oli fole ino mo an mesa sini no mata ina ia pepe na fia. A o fai atua iai. E te sira fia pese lea. Was not ta inga se pese le puni ala va. Yeah, e sao lava le introduction o le pese na, you know, e ta mai lava le solo a mata o le pese na. Pele le tele la ta male wai. O nisi tangata. A e fai atu iai. E te lo le pese le ta e lenga pete sa. E nana ta mai ale ko le pese ai. A o le lile, e sa watoa le solo. Le solo le ta le amata le pese le puni ala va e la to pese le. Ia no fia le pa pe ma na ia tele ta se ali le. Ia. O ia na sa tulia o te tulia. Musunga pepe. Lo pena, lo sa no tina. Whalongo lo le amatanga o pese ma le tanga o le amatanga pa pe lo le fatua o wale pesa. O ka mai ki are. Whaftai. O le mea pita sili o na mana ia o le e rupa sa mawale ua whetau I fola. Ia I le lua whafsanga inga. Ma le lua maftanga. O le wingo la tala o le tutusa o lua taleni. Whasoa. Ia o ala o tangatele o ala i o le li. Tu pata sipa o lua fo e ono taleni. Lea o lua whasoa le tala lei. Ai maise o lo tātou atunu. Ma e le tau whesiring ia fo I le lua whasoa. Ai maise ala vai tau nei o ngase o malo e whengai tātou. Ai maise nai o tātou ta māma tina mātutua le mamalo le atunu. E wha māma a venga I le lua whasoa. O le nganga whaaftai nai whaielo leo masui o le atunu. Le mamole atu le nganga whaaftai. I lausunga lui matwhatua. Li matwhatua ono le lua tāleni whasoa. Pea no so atu e sen mana I wharongo. O leo sau notina I le tu atu le pese sau. O lea mātou te mori mawina. So se pese a te rua au mai. E manino aluna au mai pea o le original. O penga me o le original o pese mai la matanga. O le se foi me pita sino tau o le whaafonga la tunu. O le rua au mai o pese tuai. Ia e se asa atu e tān whaidi au le whiwhia o le. Tātou pui tupulanga mani o tātou ta māma tina mātutua. E toi whaalongo atu I whaatinga ia. Whaatinga tuai I lewa a mata na maua. A le te rua au mai ama toi mamoli mai le atunu. A le nganga whaaftai. Whaaftai foi le whaasoa le nei aso. I le tātou pokalame. Ia o lewa whaalongolongo le atunu. Wai mo ia e whaafonga le atunu foi I lua whaasoa. Ai mana ia le tātou whaasoa whapea. Ina ia manino mātou vai. Ia I le whaafonga le atunu. Po whea fo ie. Nāna whaalongolongo ia o lua. Mane le. Ai le o māua po whea tonu tā leni o whemea mauma iai. Lea tātou whaasoa le aso. Lea o manino mātou vai. Pe ese si mea te rua whaasoa ai. Lima le nganga whaaroaro ma whentua. Tātou whaasoa pea. Lo te lea te mi tau te whaasoa ai. Whaftai. O lau tā leni leo le tāmi kuringi. Ia. Sa ami mai au e nuu leo si ufanga I whalalatai. Ia. Po le meo se veo le valu iwa. Po le valu.
Ia sa o watu ai mo whaia le wha iria ale au tala vau i si ufanga i whalatai. O lato konseti na tu e mai i Hawaii. Ia e peitai sa whaia mato sua ngā tupe mana au tala vau. Ele tau nu o no wai fo inga i tūlanga wha le tono le whainga malanga. Ia o tā neni le o le iri puusu. Sa o iei wha iria mato nu le o lano. O lano. Ia. Sa ami mai mato to lima mato. Wow. Ia mai si tamana mato nu ia to le fo e te wati. Ia o nai ta whaia o ngai to mo mai utai Vailua o le sunga ia o i fo inotam. O fiu Tusi. Fiu e wharaima. Fiu wharaima mai lea o ngā a Vailua. O la ure sa whai pua Vailua. Ia mas tamana e sau mai i whangapo o ngā kiri. Ia mātou nai tau lima sa mātou au wai le whai a lango. Sa mwhaion mātou o mai fua ma mātou sa wawali i fua i a pia. Taimi o whaitau wanga whai i nai le fau. Ia, o le taimi le mata leni. Lo mātou mo whaila ve usu i nat Pese Samoa i lona tāina o upu tonu e tauna. O lau fo i la o au masau atu la o le taimi o te whaalonga i Pese. Wa tu umelo o mawhau i le kira tamai ai. O le taimi a tamai le Pese o te ro le leia le kira tamai. E si ratu ni masau o lau whaalonga. Nai lo lau wa ai. O tano lo whaatino i runga le kitara. Ia. Te pea o mea fua ia te au le tele o Pese rei nei alma pokalama. Na o Pese Tuai au whai Pese pene e tau. E ma whai o na maua lea nganga wawa. O le tūlanga fo le metoringi. Wa se ai ni tangata e tā ina le la au lea. E mo ia to tele au ta kitara. Ia ale tā ina o le la au lo le singo o le la usu. Ia pe wa se ai tangata matutua ia so ia. Ia whaftai nafa. O te wha mo i lau saunoanga li. Langa e te tā lo le mikulingi a makwarolo. O koe wha solo o mawhawhonga i koe konseki a makwa o karavau o sairi ngā kupi. I Samoa o kala wha konseki ma. E sen maa e whanonong. E tatono le ngata fo ia. Ia alma maru fo la tunu o lo whanonong. Watung whawhonga ia e le lua whasoa. Sala ia se mese whasoa le tulanga le wenei lau taleni. O nalon whangaina. Ia i le po na o ki tawa le whanga. Po na o piango le whanga i Pese le lotu. Ia maranganga whaalalo. Ia, whaftai na wamore e wanoa. Ia, o ki tawa e whaongana o le ki tawa i le mapo kalama ma sos taimi mau te oai i whale o ma ainga ma mawo. E tele ana wala o mai se o mai se i whai stato o Pese nea fiafi e fia lava i mātou te whaatasi ma usus Pese. Ia, o le piano o te whaongaina i le tele au taimi au namala o tau tua i le kalesia. E so se wala au mai pēa mana o mia si e tala au po se Pese whapitoa, po se Pese lau whai Pese, so se taimi lava o te fia lava e whaatau nule tūlanga. I aso e o like titi i Samoa o tama, e le lei tēnana nā o siva. A ami mai fo i nisi tangata e watu fesutani se lato au talavou e a o ina ni lato se lato ni lato siva. So se siva Maori, Hawaii, Fiti, Samoa. Anyway, a o el mato tamama to i ni siva. E a o fo i ama Pese. Ia e Pese lama ma e siva. E lema whaina na alo siva e te le Pese. Peo i nana mata mai lava lo u fia i Pese Samoa ma o sha tama fo ia no fo ama usu swara Pese ia fiafi be fa longo fo to AP ia e pele la vetia o Pese Tuai ona o upu o lo faungaina. It's very esele mana ia esele loto fo i ona winga esele matango fia faungaina o le ngana sa mo se fatu Pese neva taimi. Au fatu Pese o Pese Tuai. Ese le manai o whaongaina o le ngana Samoa, it's poetry. Fatu solo, tangata lai fatua solo reitu i musika. Al teimi nei, tauleni tangata i loa fatu ni solo matango fia whaapea. E winga e whaonga upu o le anga nu. Upu o whangi.
o alanga upu so se tūlanga lava e mena esele pele ate au pe whātunga tuai. Ima au te fia lava e ususu pēne I pese. Wai toi whawhango me te au te misa uno fui Samoa mara o langa sa iai. You know, isi te me tā me se pese, e te mana tua lei ana me sa iai te mina e whanonga I pese lea a. Pena iai se siva po se mena iai na e whanonga I pese lea. Toi a mai lava e te oe. Ia, me sa tupu I nā aso ma memories o lo a inga ma lo no. O te lon me whanai fifi e tanga te I le maporo kalama. O toe whamalatu I a rātou foi. Me sa tupu I a rātou o langa tupu wai. Mori mawina fo yo mato yo pese yaso yo. Pese a tele pese ifo ie me tau tamai taima. Tuna pena peia le loloto na sao ia le tia maa ma le puni ala maa ma atulua. Ia manai pese mori mana o fa ia mori alo fa angai. I ma tua fa aftai le tua lua au mai o le e se lua fautuanga pepe ma le fatua I tupulanga I neona po e le taleni. E se lua fautuanga I wa misi a Samoa o tele le ia o le toe tau whamtala me o I tupulanga Samoa maybe e ono se 4% o lo to tele leo whalongwana drugs e se lua fautuanga to anga e whare taleni sa ili taleni mananga whalolo I tupulanga lo tato atunu Aftai mo whafsiri tau o tele tūlanga le mo musika. I ona pō nei mo ona pō ua. Tuana I atu tātou waiteni. Ona pō nei. Ua tele ne toe au mai e tupulanga fōu. I a pese me ana mua. Pe ua wha li lato fia e toi usuina. A le mea tau e te tauna longo tangata e onga le pese. Pō le au whai pese. A wa onisi taimi. Tātou te suinga I tā ina o le pese. Pe suini fai upo le pese. O le tupoele o le fia. I le tangata e ona le pese po le au fai pese. Sa tā ina le pese. O le faufuanga la mo tupulanga. Tātou tau mo fai ati na e tā leni. I lo lama ma faufonga. Su e uma faufonga. I lo tātou o tau fai. E su e tātou mea I ma faufonga o isi tu spese. Pe o le punya la vaa. O le tia maa. I o losa pae. Ia, pa pe fu faula o pese na ma te fia e toi la langa mai. A wae, o leo toi maua le nganga o tangata ia o fai rangi fo longa nisi o tamae ona nei o fai pese. Al ma ua tāleni. Toi wha manatu ia Samoa, mai se tupulanga lalu wa I musika. Tatou tau mo fai ati na e tāleni. O le mea alofa le tāleni. E ta tau tatou tau fai wha mumun wha pula ki tangata. A le mea tau ria te tatou. A one sa I dies tātou vi inga. O mea uma tātou te whaia. A unoa mara vi inga o tātou te mau le langi. E le umin tātou whai se mea. O mafuanga fo na le ina ma fia ma musika. Ma te reo sa I desa ma vi inga pa war mea. Ia wha fia ina e rātou. Wal te reo tangata I ma te suina pese. O pese poni manao. E mwhai le tā mai se pese wha poiponga. Ai mai se ma liu. Ia mai rātou whio le ao ia tu nu mau. Ia rātou mwhai leo so se pese whetau I malina fwoi. Mun manao, ia, au tupulanga. Tātou tō anga e ati na e tāleni, o le tāleni o mea lofa. Tātou tamu whai e whai ai lo malama. E nga ia maua sevi inga o le atua, I whaftai mo le whāsoa. O le unique pele le o le lua tāleni. Ona e, o kele o whai pese. Ia ka anga kama, pese tina ma pese la whai pese. O le unique o le lua whāsoa. Ma le lua tāleni. Kau whai kārengia o mō rua. Le kāanga o la au ma kusa o le bainga makango fia ngai le tāleni whāsoa. Ia, o lama whai o tātou pokalame. E se si mea te ruti sau noe. San masina, a mai sau whautuanga, lo mari whautuanga te mā. Ai mō tene tala wau ma. Langa e whai a tupulanga la iti o le mato e kālesia lo. Tang whaile, tā piano. E whai a pesa o le mato e kālesia. Ai mai sau tu o lalo, sau whautuanga whoi whaatina. Ia inai whanau o tēnei ki o le mātua e kālesia. Ai tau ma whai ia e fosi ia e mātua. Ia ai pe mo mia fo ise la ngona fo ile mai whasoa. E soso nei le. Just, give them an advice and stuff like that. Yeah. Aftai lama. O lau whautuanga I le au tala vau.
sa ili se taleni e te atina ina, ua tele lava awala an whaina o inai se taleni wha musika. O te mai tau, o le au tala vauto i te atofu o ma telefoni. I lunga lava o telefoni e mawai le sona o tangata whaasino mea te oe taina lu. So se la au lava e o le piano. Ki tawa ukulele e mawhai lava ona maua i lunga o le YouTube ma le internet. A wala e te awa o inai. Tusa lava pena a mata o whape o lana ave o mātua e awa. Ha o pe so se mea lava e te awa o ma e mawaina. O se whamnianga me te maulangi. O le stangata na te lo samta le ni pe ale te mwhai ai. Se whaftai se o to olua. A o mawhawhau le o langa na ola mai ai. I sa vai. I se ainga ele o se ainga whape tango lima i ni tele o ni mea. O lona lava ia so ngā sa tamu whai e lona tāleni. E whape ngā tatou malava ese uma tatou tāleni. Aia e tamu whai lava e te so ngā masa ili se mele nei. E fia so soani mai lava te maalangi ina ia e maua. Ai mai se foi. A whao ngā ina na ngā luenga le atua. Po o le fia so soani so se tangata. I se taimi e fisini mea te oi. E wha atupuina ma wha mawina pe a te oi na tāleni. Po se wata ta inga. Ina e tau sanga i tele le isa o piano le whane. Pau lava le taimi o te mawele taimi e tai se la au. O taimi o sauni ngā lotu. I lau lava talitonu. O lo to anga lava e au na atu. E ala i lo tāleni i te tono le karisia. O wha ale nei ai ma i lo tāleni. Even though e tele tau sanga sa le isa piano i lo whale o te tātā ai. Lau whautuanga nā la i lau talavou. Tama whai so tāleni e te fia ai, e te manui ai, ma e whamui ina i fo inisi o tangata ala i ati oi. Whaftai. Leu e sau noa o tele tausanga o tausa ili sau piano. O lo winga leu pule tau abat. You never quit. O leanga e finau. O le mea pisini whaingo fie kupulanga by taiming nei. O whaingo fie. They have everything. O whaingo fie me o mai le pei o tātou fwoi pai tauna. E sa ili at maros. Sa ili lava e piona e sau no tau pere tango lima fwoi nā vai tau. Nā vai taimi o tātou tukupua e Samoa. Ia tau whainga o tātou ainga. Ia a lea wa whaatino e. Le sa ilinga o no sila mai o le atua o le whina o tāleni. Le oi man ia whawhitai te lea le lua whaasoa le nei aso. Whawhitai ni mafuta mai. Ia. So e tasi lava la u. Ia. La u pa popo whamolmole lava. A maua lau tāleni. Au e te ai u e whaasoa atu. Pea o atu ai nisi tangata. E nisi tangata maua le poto. Ai u le poto le mana e whaatu. E tufu whaatu pe whaasoa. E mana o na o ia i loa se mea. Le ai. A whaape e whaasoa atu lau tāleni. Ma tufu atu. Ma fōa i atu i tangata lo ata maina i ai lau tāleni. Ia. E mana tua pea o i lo wanga lelei. I really believe that. Ele o tāleni pea an whamaile tusi. A maula o tāleni e tasi. A wale le tālu ina pena nā. Ai, whaalau tele ma whaasoa atu i tangata. Ina whai ona. Mau whai nisi tangata le nā tāleni. Ia lau. O te mori mawina lau whaasoa tina ona o le nei. O lea turu whaasoa mai lungo apio fōringa. I le tāleni. O lea fo esi le sila atu malo le tanu. Ai mai sifa ina si o alum whanau. I le whao ngā ina o tanga o la au ma tulanga pena. Le ai manino le lua au mai o le tāleni lunga. O apio fōringa. Esen maa ia man matango fi. E le o peila na e saunua whaasoa mai le tāleni. Le te lua whaasoa. Ia le fo i le peo istangata e tā mai na o le pese. Ia ngā ngai kua tanga o na te sila fia pepe le winga lau whamtalang. E nusa whaali le inginga o le pese ma. A na o le leo. A lea manino le rua au mai o le whamoemoe. Ia o alfa fonga le tunu whaftaid whasoa. Ia e se mea te ruti whasoa ai ona watu leo se tātou tala munumuri mananga whaololo. Ia ona whato whamaile malo tātou tunu. Ala leo te manao. E tāsi rua pese whaomale tātou pokalame. Ai e se mea te ruti saunoa. Ia ai whaai ula tanga se rua pese whamunumole ai. O alfa fonga le tunu. Mananga whaololo ai. Pepsilu asa nanga malo la tunu le fa fonga. Ia on tato wo lo lele.
Ia mananga whaorano. Whaftai mo le whafsili. O le au whai pese rea le tia maa. Sa skie no fia iei ma le puni ala waa. O whai pese nai le ni piano yaso ia poni keyboard. Sa tā la vai tangata. Ai tatou te rei wa ai tino ape. Na o leo la e pese. No urofo lea maha o le pese. Mo o tam whai e tātu lungai. E telefone lea ua walau mai. Whaftai lau whaasoa. O mātou wa ai atu. Le kaanga o le pese ma le ki e tā ai. Ia. Whatu mato aina. O au e tere la o mikulingi o pu usu o ukulele. Ma so se rao. Pena tau siri mai. A o te ino te maliu ai. O foi tere pūrou. Pa pea tangata au te pūrou. Ai e kura lo u. Le e whaku mako ai. A o kei meo ke maliu ai. Pangi pusao ki sko. O le pusao ki mua ku ai au. Longa rua ku mea ki kalama. Mikulingi ma. Mea uma whai ki aru kakaina lo. Ia o si pusa ia. E ku ai pūrou mar kamaro. A kaka kang se pusa ia. Facinho ele puxa a camarão e vai estar em uma fila para né fiafi aí se ma pese fiafi e faz um tatu por cara para vai Ia. O a foi nei. O mea o mano ma fau. E sili on le mea sili on popolelo ma fau ma lo to isi tempe ma fau fatu non pesi tuai. E pe ona e fai mai ora mo watu o la nei lo atu tu pulanga fo wa. O le mena, e se ta ua le a whapea e se tangata na tusi se pese. Ma nei le tusi i lalo fo i se tala whaasoro pito. O lalma fu anga le pese lea whawhena na tusi e ia. O te fia tele o te whaalongo i le au whatu pese pei o le sunga ia lale. Ia ma tamau tia maa, tamau tia maa whamatala le mafu anga se pese ma le. E se le maa nei e se... E mana tuai pēta i taia le mafuanga o nā pese. E o e pese fo i le ngata i pese whapea o pese fo i o nu. You know, pese i o fai pese o nu. Pe o pese le tusia e tamane a tole fo tali timu. O nā pese. Pese na le usu tele e tātou te usu el tele o taimi pe a fai i a siva ma fia ma a. Ai tātou te ri loa ko lana mafu anga o lea pese ma lea pese a. Na ana whamai ina na usu mea o lea wa pea mai a. Pau vasa ia ma lea lo fina ngalo. Lana mafu anga na pese. Lana talo na pese. Mai ma ue ta fia watu ai Samoa pe a telina ta tupi. E tawa whai e au whai uma mai pese na ma wha matalanga o na pese. Wha mau lele i lalo. Ia awane i bo watu le nei. Mea sino Samoa o whātunga ma. A pese, mai aso o tua nai o tātou tua. Really, e la wana la mea whāno no pa mawhawhau. E te wa, watua lava nā, whātunga, sili o le pele a tātou. Tātou te leo, e leo i se tala wha mau mau. E winga i nā pese. So anyway, o la au lava whautuanga nā i tanga Samoa umalava. A whai so mamlama i nā tūlanga. Tusi langa wha mau, you know. Pero pese le la wha i warima, tau talanga staimi o luma. O se tasio pese na whatuina e, tole whatana timu. O le mawaenga tāwi tama i o nā tāna. O nā pese, e se le mana i o. E se le mana i o no. Ia no vai taula ia le i se tusi. Mo se tala whaasoro pitu na wha mawa o te ngati whaape o le pese le nā. Na mawai ia pa lauli ma se isinu sa lato whaiso. Sa whai lato so o walewa tau sang. Ala wha umale so. Ina ana tu silo e to le fort le pese le le mawai ngā tāwita mai o nā tāna. So I really wish tātou tangata Samoa whaataua ina o tātou musika Samoa. Wha mau i rano ma. Pese tala wha solo pito ni pese e se le tau e le tatou anganu ma le tatou le tala wha solo pito Samoa. Tai lava sala masina. Ole le atunu wa mo watu. Wa matana a le taua ma le loloto le tatou wha tala noanga le so. Langa le mo le te roto e au maia.
mea sina le atunu o le oa le atunu le ngata I whaupunga o pese o winga o upu ia o pese le baitau nei ua sana ta lafoa o lae toi pe pese isi ai le o loa le winga o pe pese velero na o le nganga o le pit ma le ai le o malama lama winga o upu a le nganga le tau o watu lo loto le nganga whaafitai ono o le lua whao ngā ina ma le toi au mai o tato pese o oa o le atunu tonu fo e to tele na le mamalo la tonu lo fa fonga fa ngolongo ya te olua ya fiafi ya meso tato pokalambe nei ina fa ta wa ina le winga moni male ano moni ya le ina lua to ya mai ya fa tinga ma upu ma pesa lo tato tonu fa fe tai tele le lua taleni tai le lua fa soa fa fe tai le ngale le le tua le lua taleni fo ai mo lua o fe tau le le fola upo le tonu ia te lua mari lo ta leni tu patasia o lua le mo mori mai ia tato tu le tua so ni pea ia te lua mo le lua malo se fenga ia mali pasoa a war fa longo longo le tu ia mes po ia be fo fenga ma ainga ma tulang fa pena nai fa nau fa tai de fa soa mai fa mai no lo taimi wa fa mai ma wina lo taimi mo tato pokalami le so ia ona ole no na o tu ana ia fa fonga le tunu fa fitai tele ai fa ma vai mai le tato atunu ia fa mo le pe pe la na usu mar pesena fa o mal tato fa mo di mo nga fa lo per fatua ia whaafitai tatou tau mā vai whaafitai foi lau fionga I mana io se ma ua foi tau mwhaina ia whaafitai mwhaun tatou wheroa ia whaafonga foi ai te rei wala au mai I le tatou kalamu I le pō au tai au e wala au mai sa o moe o wala le tolu vave au sa whaasolo rau mawhauwhaunga pese te min whenau whaasoa atu ai lau tā le ni le o musika ai te rewa e wala au mai pe mwhaina tātou tananoa e whaasoa musika o mea whaia le atua o mea e matau tia le mana o le atua ia a whaafetai mo tātou polkalama ia whaafetai mo roa mana I o se maa fui tau tua ia whaamanuia le tamau le langi ai tātou umalawa le nei fui vai aso le aso toi tū ia po le aso maliu fo le tātou te whaola ia te minei ia la mahau sui nātu pesene tātou tina le aina le mawaenga tā vita mai o nātai tātou te tau mawai foi malau sunga ia mai se foi tātou whaafonga le nea fiafi Patai ia aloia yo faiba mato tapo iatu ia le malo tato tunu ia ole langa masani lava o to whaafonga fo ia pepe manon faltua ia ole la fa mawai mai ia se tasio pese lauiloa ia te tono le tato tunu Ia, aftai lava, e pese nei, le sunga ato le fotel timu, le mawaenga tā vita mai o nā tāna, na le lua fai upo la mau suina atu, pa e tele fai upo mātango fio nei pese. E ta watu ai langona alofa o lesi I le lesi o la whapea o le mawai. E ora whaanga nā nei tu iuta, mo oe la sunga whapea fwoi le mamalo le. San Diego Le au fia ma la to uma e mata i lau polo kalama. Patai whaafonga
Ia manuia mea fiafi tātou whero I pēr soifua. Malo whaftai le, sausang mata mo fiele. Ia, au sunga li imat whatua, whaftai tele pēr no so atu, ia, le au maua wano whapenei, ta leni mai le atua, ia tātou tu I le atua, toi whafo ia te iervi inga, no nanga le lei ona whasoa mo I tātou, ai maso tātou tangata. Whaftai tele, mafuta mai le nei aso, ta tuna mo fo stato ava noa se taimi o luma po leva yaso po ntua pe atala fia ngai mo lu nangalo lima patua ai whaftai mafuta mai manuia lava ya toenga neva yaso I fe au mga luenga tau taile eli me uma pa soifuia Ia pa soifua fo I lau o whionga tura e po lau sungare o lo whaatau teia tātou pokalama ia mai se lau whaafonga ia manuia fo neva yaso mo na whea mga luenga ia fa soifuina la ofionga mai se la fa fonga ne fiaf pa soifui pa ftai ia soifuia manuia la fiaf. Mom, please don't watch it without me. Okay. e fifia Vailua atu ni malo tātou atunu o lea wa mafuta mai lo tātou malo whaalongia ina ne fai vaenga lo tātou pokalame se I babae foe lo tātou pokalame ia le fionga le tausala ia la tpale ia po tamai tai fo ia pua po lau pepe o lea walau sirapiai I tono California I maise le United States ia ilana ia fo inga luenga mara pasoa o sa ilinga o insurance ia e fisoa sonei o tātou ainga I maise le mamalu o le atunu whatalo whatu, pua mananganga whaalalo, ma lor soi pua, ia I lau fionga te usala nei fai vai ngā reaso, ngā lor whalau, ngā lor fōri whenga iai ma ngā ruenga. Ia whaapilo I meia ro tātou atinu, ia na mataleo tā whaasoa nei aso, ia wale whaafonga maua Samoa, mananganga whaalalo. Whaftai tala soifua I le anga le leo le ali I nei tai au. Whatalo whatu I lau sunga al whai pokalama, ia me se fo I ole au whafonga ala pokalama nei tai au fo. Ia, ma lo lava soifua, ma lo le tawatai. Ai ele manatu. Ia, wa uma ona e whaalau le leile ngasu o le tai au. Ia, ai, o le toyo o itulanga o le anga nuu. Ia, na wa uma ona e matawhai o ia na utou na o e whaia upo le atunu. Okay? Ai, o la o whaia le tala ale toa ina o le isi e ka le sia. O le a shoot the ponats. Ia, mai e whaanoi atu foi. O le a o whaangaina le ngana se ngana whaingofia e whaamala malama ai le mata upu le nei aso. Ia, pa o papa lava I le whaafonga le atunu. Ia, o aleu lava I lunga o le ngaruenga. Ai whaftai tele lava mo le, mo le toi whaafiso o ta I mai wa leva o na le tu e maua se avanoa I lau po kalama. Ai o le nau ta inga lava male o le nei au onanga. E fia whaailoa,
ma whaamalosi o tātou tangata. Le nei feso soani tā ua, ma le whaamama avenga. Ino, i taimi whainga tā, i taimi e tutupu ai, ni whaalave i tutono o tātou ainga. I le nei lava no ngaluenga, o le valu nei o tausanga o ngalue i pea. O le mātau i o tātou tangata. E talia ngā tā ia o le nei matau. But this should be a conversation in every family. Life insurance, yeah, po annuities foi. E te tau o na whaatala no ina i te tonu o ainga. So o manatu la le nei aso. Se i toe amata mai lava i le toe wha amala malama o le mata upu. A tonu amala malama le lei. Ia o mawhai o na avea le nei mata upu. Matala noanga i te tonu o ainga i whaatala noa. Ai mese lava le wāta māma tina pe a whai o iei whanau. Ia e whaafitai lava mo le ava noa. Ia o le a tātou tu saoloa le tātou mata upu. Okay. Tai pua. Ia e le lei lava le lo wha malama manga o le mta upu lea. O insurance po le ase a ngai o tātou ainga. A wafo ni policies e te tau na mo mia. Ina ia malama lama le atunu wa tonu wa tele iau clients fa ia leua. Pa popo ma ai mesa fo io. Tangata mo mia so swani. Ai mesa lau mātutua. Pe iona e sa no tonu ainga. O me tau na fai. Mo le alu luma wae. E ola taimi e mu ele lima. E toi apatule ofi. Ia o tuai. Ai se paisa pa manga o ava e ngai au na fai. Pe o i ei tangata sa ili ai lea manuia. Mananga fa lalo pua. Yeah. E pa mon mola po e tanga email o screen. Ia, leo mawat. Okay. Okay. All right. All right. Ole life insurance explain poli fa mal maina. The what, the who, the where, the how, but I must say lava the why. Ole ai me ta insurance. Why me why me insurance? Why who? Why nga ia? Why te tau na fire? Where o fea kapani te tau na e ona fa malia ina ai lo mana onga o the life insurance. How do you go about it, right? And let me tell you, why do we need life insurance? Yeah, Bela, let me take this out of here. Okay. So, my slides mo muli yo la ta total no ai me umane. Ai ta total yo ola le tuna. E mo na fa mam lama na upu e tele ana whainga tā i o tātou tangata ona ilo ia tea o fwoi sa o ato otoa. Ia ai o upu nei pe te tulo whasa pasui le tele o taimi. O le application. E au mailo tu tonu i au information wa sa o le lei. Ma moni ma tā ua. Ia ona submit lo lea e mātou po agents. I tu tonu o company ta itasi nei e whetau i malo mana onga. Approve mai al company. Ia ona a mailo lea o le contract. O le policy lea. O contract lea o le vau oe ma le company. Yeah, mam lama na, right? So, o le contract e mau mai pea avelo application. Pe afa pea o will approve e le company. E peisi lungo information ia lena uma na tusi tonu. Yeah, ole isi, ole insurer. The insurer with the R, right? O company ta itasia. O ile company la ave ile application po le Gerber Life, po le National Life, po le New York Life. Tele na wa ia itu enga insurance. Okay, the insured is with a D. O tangata la wa insure long a life. Pe o tamai insure long na to olua. O le tamai insure long fa. Now the insured, o tangata la pese lungal application la. Let me put the here. Okay. Oh, the owner. O le tangata le na file application. O ia le lo wa insure ina le life o le insured. O tangata le client. The payer, O-R or E-R, tangata tutongia. Tangata tutongia le policy. So, o le insured, o le owner, the payer can be one person. Tangata tuatasi, it can be kanaka kwakas, right? And five for owner ese. Afa payer tamat can be the insured. Ela insured on soifua. O ngaya fo e owner. O ngaya fo e kokongi. So, he can be that one person. And five for owner SS, and find insure less, I own less, I pay your less, for pay na lava. Okay. The beneficiaries. Yeah, what I told you, beneficiary, tangatale la amawaina, yersiak, pole,
po le death benefit, right? Po le whamanianga le muli pe atupu se mea pe maliu tangata. Okay, next one ole product. The product, the kind of life insurance. Okay, tele to inga product. Tatu tal no I slides here tal sa mai. The product is the different kinds of life insurance. Okay. Resia upuya tasi lua tolfa coverage, the face amount, the final expense, the death benefit all mean the same thing. Ole beneficiile au mai pe e maliu. Ile beneficiary, they all mean the same. If you're the coverage, se la wafe, lima se la wafe, miliona, final expense for nga, ole death benefit nga, pe amaliu. Okay, the cash value, the cash accumulation, or life savings, yeah, all mean the same thing for it. Or savings like accrue ku kong or policy. A failo pe mengin masinga, yeah, ku esele si vaenga o kupele, pe lima, pe se la kala, lesi vaenga lo kupe, it built up by low cash value for life savings inside the policy. Okay, living benefits, kung terminal illness or critical illness, the chronic critical injury, mal Alzheimer's. Menga ka o living benefits, eke fa nga alai lava ete soifua. That's yola. Withdraw my loan, my low cash value, peke loan my foot. Your features umangeyo, with Congo life insurance. Okay? Na fawa? Tai pua o le fesili na ia malama le tunu o le wa sa no le mele le insurance fa mamlama ma le paro o le kupele le se fa sa no le mena le pape o mana le wa fa ya ka pemengi at ko ma ko paro ma singa kupe ya mo emergency e ma fai le ko inga le fa mo le pua ma fai an fatale la fesili nga sa le slide muli a tu le pa fa mole a Aftai. Yo o vainga umana e tawe na i tonu o le find out withdraw pe long tanu ai tato muliane ya ona upuya te mana ai fa e tau fa ata tau fa mama mama i tato tanga te le tato Vailua ya tau lavan tu fa manatu. Okay, now le lau ka ko o mai i mea the different kinds of life products. Pelan fa ya tu kele kwa inga kinds of life insurance po products. There's whole life, there's term life, final expense, index universal life, survivor life, joint life, key insurance, key employee life. Ole kele ya, right? Alela atatu tal noa na ole falea. These are popular with our people, my communities. Whole life, term life, final expense life, and index universal life. Okay, kakwa mua whole life. Tell whole life, fight whole life, and that's very good. Whole life is permanent. It kavailo so for all the way until you die. It cover away until 100 years. On me manga le product there. Akololo selauto sanga lati so ifua. Yeah, make all maturity. What my umano lava death benefit coming up, right? Lefa kalile ainga so elonga. It's a malifa to amai up to 100 years. We'll find amai for full coverage. The face amount is fixed. The payment is fixed. Going eleka kaya suya pay mengele suya for ile ole face amount lang amakai sila wafe all the way until you pass. Ole face amount lavalea. Yai living benefits. I limiki kelo kapangio la ko whole life ngar kasia living benefit. Kasi lako living benefits nga le terminal, right? Cash value for its tonu. Ole sikama fale tonu a cash value the whole life. Mana it's a loan my low cash value po low life savings. It's a tawan to tongi. Let's tongia within the grace period like amai. Yeah, they will cancel your policy. They will cancel your coverage. Yeah, but will lapse for it. So it's in a fale tono like titiale the whole life. Okay. I say silika ke fanka kwe mai muli. I say fanga solo PowerPoint fa muli. Lele. Yeah. The term life let's see like inga products. Le kele ya tatu tangata na o yai.
because only a temporary. Term is temporary, meaning it's just time. Nga le kaimi se fulu kausanga, lua se fulu, kor se fulu kausanga. E uma loa se fulu kausanga. E manga o koe whaafo. Ia, lawa rate o le kaimi nga wa se fulu e kausanga lo matua. I mean, another 10 years. But wa lua se fulu kausanga. Ele renew la taimi na. Lawa kaunga ka, right? It's going, you will lapse loa wa lese coverage. End of term, you lose all that money. There's no more coverage. So, mako term insurance. Yeah. Se whamolmole ale. No. Se whamangingol mele. O lo wingo lo sondoanga a umas fruta of sanga. Ai le koe whaoua. You lose all that money. Se whamam man mele. Tonu e mo se vanoa I tapo kalama. Ia ona tato o saawale quote on term. Ma le benefit. Ia. Ole nā lava. Umas fulkau sanga whapenga, fulkau sanga langa kawai oi. Kwa le recommenda mo tangata la e la. Umalo se fulkau sanga. Mana olo atu a renew. Ia, lala wala a rate sa o a kapangi a whapea langa whaila kor se fulu kau sanga. Ia, awa lus fulu lau kau sanga. Lus fulu lau term. Ia, lawa limas fulu ai oi. Ia, rate lo oi lo 50 years of age, right? Which is, kaunka, which is double or triple ai lo payment. E kaungo fia le term I le amakanga. Ai o lo I kami whapea. Ia, mo over. Mela le whapea tangata okasika pepelo nge insurance, right? O ka pepelo kele lo si imela pe mengi ele fa mesi ai ele o mana tua ele fa mala le inga le agent se fulu kausanga luas fulu kausanga 30 kausanga kors fulu kausanga wa umar term ai mana lo la to renew it's going to be very expensive alona ia kwa su elo se coverage se product. There's no, let's meta our mailer term, elase cash value, no savings in there. Kusa umaya ya company, ele aingi cash value, pongi cash savings, ikongol policy al term. Ele miki for living benefits, most of them, kero company na ole terminal. Terminal, for my, you only have 2 years to live. Ko iluka usanga, kiso ifuan ngila lang, yeah, that's terminal illness. Yeah, yung apply low claim. Yeah, if we young couples, what kong your assets like mortgage and I recommending at ko kili. Next one, very expensive when renewed. Okay. Well, this is products. Ika only final expense only. Yeah, to a tele lavata to tangata match to a leuti ave the product there. Ono tele la to ngase. Ole permanent ole final expense only. Lunga winga enga ole benefit nga ole so lunga maliu. It is permanent or part of whole life. Lunga winga paila se lunga umalo soifua. It is guarantee approval. Meaning, ngalevako kongo information guarantee le approval. Ona LAIC medical history if I require. The maximum coverage, akelea le 25,000, ilesika pangi, o isika pangi 50,000. Paungar kikele o for your kama the final expense. Okay, if you famam lama le pusa lea 2-year contestability. Afa pea la watu tuongi la policy le luaka usanga. But ele wa uma le luaka, sorry. Ele I uma le luaka usanga awa emaliu. Ele mawa oile full benefit le lua lima afe po le lima full afe. Ele mawa oile full benefit. Ai etoi fo I uma ma ya pe meni nana tutongi tutonu. Ia plus 10% of interest. Toi fa manatu atu. Afa pete maliu ele I uma le luata usanga. Ele maua le full benefit. Ai toi au mai uma pe meni lana tutongi. Tusa uma ya kapani mele. Plus 10% of interest. Ai afa pea after 2 years wa uma luata usanga kasi le aso. A maliu loa. Wa maua uma foi le full coverage lenga apply. Luasu lima afe po lima sifu afe. Mau mai. Ele se medical history required le product le na la yona ufa ya tu tele tatu tangata matua. Le te avea le product le ona o famwe moe ona le taimi muli. Fixed payment while the whole life, fixed coverage about the whole life. When I list we are
O tangata la mwhai na apalai. O le age 45 to 85 i le isi kampani, or 50 to 80 i le isi kampani. A whapela e kere akolo whalima, ia e kere anga vaai. Ia su e la sesi product e ke anga vaai. Okay? Tai pua. Yeah. Rau le fesili ya, ono te leo malama po i baanga, ai mana ya lo, sa no pe ia i fa mamlama mele tunu, to te pele mano ya, te to fine fa mamlama mai ai. Ia mana ngang fa raro, fa tai. Yeah. Tai, ia, ole product la leo, lebo tolu ya, whale sa tato tilo, ia, ia, ole sila product. Ia, ole product le ka ole mako flagship product. Ole product le okay, mako o say too low, o te ina lava lo o tangata e whaasoa. You know, sometimes I shout to my family, okay, ina tangata, look at this product. Me umai tolu. Pete te wa e maliu fa fo se pete maliu fo se ngase pete maliu lo old age. Yeah, you have the solution. I fa pete ngase wa umatala no ai. O bo wa e live too long fo ya wale lava tupe. Yeah. Ole tali ya ole product lea. Le product lea o te tamawhai tu leia tu tatu tangata. E ta ula product lea ta ole Index Universal Life. Ia po loa nei ole IUL. Index Universal Life. Ia se whamamlama se stemi. A mea nei te tonu ole product lea. It is permanent. Going a kavalo so e fua se o se lau luas fuka usanga. Ole coverage a mata mai le. Tolu se fulu isi company 50,000 to 5 million. Yeah, there are e kangaka o te tele lea la to coverage. E iei te tonu e po kalama lea. O le product lea, living benefit for terminal. Permit for you have 2 years to live or less than that. Yeah, mo lo Vailua claim lea. Illness, right? Critical illness. Yeah. O se so tato wele lo se se mai fatu, heart attack, stroke, kidney failures. Yeah, mau ngase tu nga lava. That's critical. Chronic illness. Afapea you cannot feed yourself. You cannot. Le faina elwa o te ta eliana o se too low. Le mafaio na fai lava o lava se too low. That's chronic illness. Na le lua me mana o mia le faina ta le faina ta usami na o somebody has to feed you, right? So mafaio na apply na failo claim le mai lo policy. Critical injury. Yeah, I exkengi. You're in a coma or peke blind, that's critical illness. Yalelo fa popoemal Alzheimer's disease, and this is this very recent. Fo lavale fa popole ngase li. Ai mana tua mai. Ele fa pe ese extra cost to me. O me umange o coverage umai yalo it already. Afa pe kongi la limas fukala ile masina. Pese laukala wa umai tonu fa manuyanga nei. They are already in place. A flexible payment and face amount. Going on. Ele pay your whole life a fix olea. A flexible payment, meaning afa pay what le lava la faso le masina ya e call mai o call kampangi fa pay fayanga before cash value sko ingale fa la pay mengi masinga nge or yeah wale lava for faso mfenga fa like kiki mfenga just do the minimum payment e ma fine fa uma me na ma fine fa like kiki face amount fa pay okay le ke face amount la ke also on ka fa vale la fa now you can decrease it too. In an Index Universal Life, you can withdraw and find out withdraw my low cash value, low savings like grow inside the policy, or you can loan. You do not need to pay back that loan. This is the beauty of the Index Universal Life. Yes. It's okay where in Fangako SMI deduct from the face amount. You pay a pay what already can fail or immediately. A mile benefit I go more excuse me. Come find myself seeds. Correct? Pe on fa ko pele o malama kele. Ai ko pele vangoa ki fa mamlama malo le tunu. Okay. Ya pa solo pela po kalame pua mana ngang falalo. Okay. So yeah, if I withdraw and find a loan my product layer. Ele
ele nina e koe konginga se loan, awa e to ese mai i le final expense, ia pe amaliu le insured, pe amaliu tangata. All right, yeah. Continue fa awau le pare le ese manga ia ngai pare. Mfaina toni masina, mfaina toni tausanga. E iai final expense. Le sile me mana ia lava le policy le tonu o lau afo, o lau savings le tonu lau cash value, o le life saving. E grow i le meta o le compound interest. Ele mawala tato pe ata le bank, ma le bank ai alo e teu lau tupe le bank. Ia nga le simple interest lava. Yeah, e laki pe e mawase kasi pasenge, right? But in this policy, it accrue, it compound the interest I kongo la mele la inga vave cash value kongo life insurance. Ai ate mo se sia vanoa ia ona ila pokalama ia ona faile ka ko quotes nga ia ona tanga I mai lo le au mai moa I le meta o le compound interest mal fa la mai no le compound interest. Mele le ke la ila ma rich people if I ko life insurance ongo le compound interest la se fe kongo la ko savings Yes, you can loan life insurance, index universal life. You can borrow, you can skip, you can increase, and find a like titi, fatele. Yeah, my living benefits lie. Terminal illness, critical illness, chronic illness, like chronic critical injury, yeah, my Alzheimer's disease. Okay. One solution. The product there, kasi solution. Ngai mea umai koru a e mai vavena you know, maliu. Yeah, pete umi fo ina na e soifua. Ele lava le retirement plan o enan fai le lava so security check. Le lava le pension, right? Yeah, alai ai le savings le I as a supplemental income for you, right? This is the solution for all these three. Okay. All right. So la fasinga vai kako foi. Let me bring you some testimony from Molea. Nga ale ka I tolua minute. Pa malulua tu ale malu ole la fafonga. Se tato bava aya tu lava inai video sia mai nei tangata ya peya o tato tangata. And there are thousands of these kinds of stories. Mai ile nga ne email life insurance. I never thought. Okay, let me start. I never thought that it happened to me. I am 56 years old, and I don't want it to happen because my children. I born and raised in Philippines. I came here because this is the land of our children. I have 6 children. I love them so much. As long as I am healthy and able to work, I can do everything. Around May, she was experiencing a lot of pain on her stomach. I remember that I hold the tables because I feel so hard, and then I hold the table like this. Oh my goodness, what happened to me? I need to call 911. He said, it's cancer, stage 3, and you need to have a surgery. After the surgery, I can't able to work, and I'm very weak on that time. I'm so afraid. What is gonna happen to my children? That's why I talked to my sister. Is can able to get help from the insurance. We filed a claim. In just less than a month, everything was processed. She was able to get her check for the living benefit. Right now, I'm in my remission. I'm so thankful first to our dear Lord, and then to insurance. It's helped me a lot to pay for the apartment and pay for the some bills. Cancer can hit anybody, young or old. Regardless of how healthy you are, you have
to be able to really take care of yourself. Get your policy because it will help you a lot in case of accident, in case of some fatal diseases. You know, it will help you. Life is shorter than we ever thought. So it's better to be prepared and take care of your families yourself. Mo tula e papo la ngona mele video. Yeah, le Okay. manino. Yeah, so tasia lea 3 minutes, less than 3 minutes. So Colorado was a man who had a lot of love. Huan pankiki e lunga pa mulmole. So I grew up in a very traditional home where my mom was a stay-at-home mom, and my dad was always working, Yeah, providing ngata. for the family. He was definitely that self-love parent, but I know that everything came from a good place. It was July. Also has It did take a toll festival, because when they and he was got down on to- his knees with there's the a lot of ring, things. and he said a few words saying how much he loves me. Pay your rent, your mortgage. To take this Seeing further, him and like try to, I was you know, like, "Is keep up this with the for house real?" and He goes, for us to get home. Sorry, See him we there. are doing two things at one time. Attempt to cook a meal for us. You know, like it was a great it's hard. marriage. It's very hard. But he never said Two little anything. girls. He was that macho man. And we just had Zoe. Zoe No matter was what life threw at a him, little over a month and he's a gonna half. take the hit. We just bought a house. And COVID hit. He talked about life insurance with me, and I'm just kind of like, "Oh, why would we need it? We're fine." And I didn't believe it. It was something that I smart about. Now that we have two little girls, I didn't think it was gonna happen. we So need that to make comes sure so that off they're guard. taken care of. It, like I don't have On nobody June to depend on 22nd. anymore. We were waiting for the doctor. I mean, you're This thinking is when with he emotion, came up and just said, but you also have funeral services to take care of and house and they went home with just so much going on. Stop. But I remember I told my brother, I was like, my dad sent me his life insurance information. And my last it was this thing that we just didn't know was for real. They weren't sure that this was gonna even pan out. They weren't sure. I think there was everything that. I mean, I was trying to read the papers and I just didn't even know what I was reading because that's how unfamiliar, you know, our culture is with life insurance. He asked me, you know, can you help us? And I said, what did you? How am I gonna make it? Never would I think I'd deal with. We have hundreds of clients, but there's always a few clients that really that stick you're me in your brain, and he was one. She offered Because I her, thought her help and now I have more than insurance services or any. little girls. It was just really I want to make sure that beautiful to hear if that anything happens to me, that my it's little girls legit. are It's gonna legit. be okay. Yes, it is. It's a relief. I think definitely give me a nudge that I need to. They will provide some. Want them to see in case anything happens, and so I know that that's he's going with that. Let them know I know that this was something as easy for my dad tragedy to do. hits us and we're living it moment to Arts moment. That like that. there's still happiness. So much easier coming to Karina and talking to her and expressing to her his concerns and his priorities, you know? It's a topic that is hard to talk about, but it needs to be talked about. Having a plan. People say it all the time, like, you don't know if you're gonna come back home. If I pass away, I don't want my family to be carrying a struggle. When I say that, my dad had a lot of love. Love is not only a word, it's actions as well. It is action as well, right? So it's a conversation that needs to be talked about. Now what's lava? Yeah, or tala noanga te tau ona tala noa ina tatu ainga e pe ona malia fo ile le let me see le sau noanga a fo ia nei whanau ia ia ua matua fia wa mawale fo le whamanianga. Let me see, where were we? We're here. Okay, we had term, we had this. Okay, again, our flagship product. It is, what is going on? I'm sorry, give me 1 minute. Yeah. Okay, so
O kako paralanga le fia tu le ya mai fia for ya. Why life insurance? Peace of mind. Pia na tato whaalongo atu ina ia inga pe o tato fo tangata. E pe o tato tangata fo ia nei fo I inga. Peace of mind. Masala le sisu tato ele insure ina se ta avali. We have car insurance. We have even our phones are insured. I say, ama for rekle ka avale. Yeah, what's wrong ele? El company low life insurance. Ye ta for infa pena ye tato ola, right? So one solution. So and mess up my PowerPoint here. I don't know. Okay, so why life insurance? Go inside. Why life insurance? Peace of mind, right? Peace of mind. If you want ya alawa umana na ime protect ai pe mai pe ngase ya pe tupo fo I maliwai ma umailo so efua. And then that's the financial security ya oimalo ainga. Ya ale meta hawa lava. Ule ase mete leave no now, right? Titi umata PowerPoint. Nase mete tu umolo ainga pe ele ai malela lang. Okay? So to me, the real definition of life insurance is create an asset, right? Masanian fa pe mayo tato tai. Ye o tato aseta, ye olo fale, olo waa, olo pisinisi, olo fanua. That's in here in your life insurance. If I don't create le aseta there. So this is what I keep saying. Imagine the possibilities that you suddenly are worth thousands. Not million, or if not millions of dollars, right? But let's say right in low life insurance, even if it's just $50, right? For 100,000, 200,000, yeah. And find a fight. You are suddenly worth that much. I'm worth $1 million. My children worth $1 million. My sister is worth so and so, right? So much, right? So 100,000 covered. Well, that's your worth. You're suddenly worth that much. And you are transferring lawa avenga le risk ili kampangi wale ko yake ole risk le pe amai pe maliu. You transfer that risk for $50 a month to a big chunk of money up there. If I made it down to 5 So you are transferring that risk. Okay. So here's a look at one statistics. Vários full pasenyo tangata. They fear living too long than fearing death. Why? Because they don't have enough money. They love a retirement plan. They love for the pension. They love a mena. Yeah, Emonial tattoo culture. Our children will take care of us. But for Sidila, what would you live? Just put it out there. This is the other question. Who can qualify? Mai titi foto atasi tau sanga ole se lau luas futa usanga me find the qualified life insurance. One instant approval, some medical questions approved, 60 to 7 most approved. The older you get, ole faso solo matua tau sanga ole tanga ta fo le na ole fisiringia fo nga lo health, right? So mena le tamo fai tuai se fai alai ete malos e mai se fa now. Fai insurance at the same payment they pay now. Ole pay mengele ko ngai ole limas fulu ficus fulu se lau ole pay mengele nga ele ko swia ile product le. Okay, so ele ko facility fo inge ola ko la to ngase. But the older you get that's the most expensive one, right? Okay, always level excuses, denials, and doubts. I already have health insurance. Yeah, true. I lava. Yang baal nga pe lava alfa asua. I have life insurance at work. Telo ngal wenga alu eseman ngal wenga tele alu ma avela low insurance umangal wenga uma. Some ele alu ema ave. I don't need it. I'm immortal. Ele otele oti. I will never get sick. My family will take care of me. Yeah, ole tala masani ya saunia lava ele atua me uma. Yeah, who knows? Maybe this is the provision.
This is one provision that God gives us, right? Yeah, God will provide, video, right? Action. Love is shown by doing action. Life insurance may be one of the provisions. Yeah. Yo na fasili ma na ya tal no ai to no ai nga la me tupu pe awe ele yai fe me no foi lo fa now or fe me are they going to live at the same place? No, maybe not. Maybe la evict or maybe la. How about expenses? Medical bills or debts? What about their education? Who will be responsible? Molato. My facility and then yeah, that's me. Okay. Again, point. We offer financial protection against untimely death, suffering illness, and outliving retirement fund. Umanga cover ele index universal life. They qualify. Okay, that's my my flagship product. Okay. Yeah, olengona siamatu company, first financial security. Yeah, changing the face of insurance. Yeah. Everybody should have a Noah's mindset. Okay. Kasi leia sesi vapea sa ule oti vapea lea ia fatari ele o ya ulungo lisio tangata oti. No one is immune. No, male oti, right? You're not promised tomorrow. We are not promised tomorrow. The next minute, we are not promised. Yeah, ole alufatu noa tamale tate maralusi ama ulai. So like Noah, prepare for rainy days. Okay. Yeah, I find my foot tell us to in a good man leaves an inheritance to his children's children. Go masani umana fata mai failaunga. Yeah. Faftai o se sama fainga atu na tu le epa nei pe ona fai atu o nei pokalama. Yeah. Mua yeah na le fa tau fa matali lava or life insurance mo lato wanga yeah ato most of no yeah we will go into details after tele lava yeah I was onanga na nei tanak sa va mole yeah o ya lava se fasili ai se foi fe mana mia foi se fasili mo se tala no anga tono lo ainga yeah faso tai mai a uile telefoni na ia po se isi lava o fire nenga wenga ele fa peo o se ngalwenga fai tu atas ia abato e fo ele ia banoa ia o te talo atuai ai masa ia tu pulanga tala vo lo mana mia ni agent right now ia na wa ulava tu atasi nei California atoma nei Pacific West ia mastasio uso tamai sai ilungai Oregon mana ombia ni i tangata Samoa ia mana ombia ni tatu tangata ia fai nei ngalwenga awai mana ombia lava ma ngane pukalama ia tangata na nei California lava taimi de na le fasu 5% ate pasi le state license and all the training are provided free of charge yeah ai o se fatala ulatule mamalu tatu atunui o alala America nei. You can do business in 50 states. If a pen on Manhattan of why, that's do business in 50 states. Yeah, most of no not for a second income or a second paycheck. Yeah, this will work. Most of the work if I may love I do ainga. If you we are still hiring. Yeah, malfa lava to the epa. The East City. Paptai lava pua lewa e fasoa. Yeah, mesha fo ia tupulanga talabo. Fresh mind, fresh ideas. Yeah, e fa nga pe ona sa no ye. E atu e so swani fo ma train. Ia e fengo pokalame lea. Ase meta o tele. O le tu lava yo e tu avano. Ia o avano ne mai le tu yo tatu ainga. Lewa e fasoa. Ia me ia pe tele afu tatu tangata Samoa pe fa di pole ye me lea. After a pole lava ma tu vale. Tupu mas fa blave. Alewa fa so fa tele ata tonu mo stava no ele ba yaso fa mamna matili ya in me to le va ngale tato pokalame no tato tami pua ya so no mai o tato atunu fa ma vai mai yo no pai do sta tala fa taile ma futa mai ma fa so leo fa fonga le tunu o se meta o tele o tato tangata pe ano fa ya tato tangata fa tali last minute ya ai o se meta o tu ava no mai le tu
ia e wala mai fo ila wa fionga ma fa soa fa ftai mo taleni fa ftai fo mo on fo i fengai mo tato tunu ia e ala le insurance o me town fai ia ai mai sa no mo muri ma lo tato tunu sa fa malo se ta fa ma vai ai ma nga fa lo no tato tani Ya, whaftai lava, ia, ole whaftai pitoa lava i lau sunga ole avanoa e whai atu ai fo i se whaasoa ole nei o nanga. Ia, ai, ole talo sanga lava i tato ainga i nei lava Amerika. I nei lava le tato atu nuu i nei Amerika. Ia, le tele o whainga tā i le nei atu nuu, ai mai se fo le tau ngā le soifua. Ia, o se matua i whesosoani tele lava nei mo tato ainga wa. Le last le tolu masina taluai to tele ia o ena mali liu o tangata i lalo ifo le lima sifurta usanga e feo wa ia ele o loani mai ia o le ale mewa ia ia e whainga tā ia o na tali whainga tā fo ina watu o le si fo i mea le e o ngai life insurance ai loa ele fo whal mai o le ilo life insurance o le vave ia no ifo treat oi ai loa ele so private life insurance ia e te fiu e whaatari le fia i tū la se wanga wa tele o isi mea e whai ai o le life insurance o se mea o ngā tele ia o se whaatala ula atu lea e le whaamarusia foi paua ala mato ngā ruenga na o na whae loa ia o e lau whitwhiringa e le whapea foi o le awhaisa o miliona pe o le mea e te mawhai o na e whai ia iai lava e mawhai lava na kawa e lau soi foi e mai se atato whanau o te whaamarusia atu lock in le rate o ta maiti taimi nei, tolu se fulu, lima se fulu, mo se lau afe, lua se fulu afe. Ia me whai na whai, e me whai ona o whai i le tūranga lea. Ai whaafitai tele tu la epa, manuia tele lava whaasau ngā lau a whaafonga. Ia manuia whaipo kalama, ia whaafitai, whaasoi fuaina. Tai pua, ia pia no so ato lau whaafonga na tu whaafitai mafuta mai, ka tunu tāte wheloi fwoi bai asfau, ia mo le whaalau i te lingna o le o mta upulea langa se me taua ia wale mamalu o tātou atunu ai mo nei taimi pa soifua ia pua pa soifua ia whaftai is cooking. Palona sa ia mna to lewa o mai se ui o tātou pokalame le so. Mo le tule ngā whaftai na mawhata mai o tātou tunu. Tam whai lava e, watungi tala e. Ia ma, tau sui le titi tātou pokalame. Se tau komare kiki le Samoa. A le ngā whaftai na mawhata mai o tātou tunu. A tala tono tātou pokalame na mo o ele nei aso. Ai pei fwoi wisa tala ua. E longo maali e fwoi whafonga. Ia ave nu le ai ngā. Mo le atu malu puenga. Ta foi mais fa mtalanga wa se ale ngam fa aftai e uso ya lima le tu foi ma futa mai a mas foi to fine ya pua tato pokalame fa so ya wala fa fonga peton tato filo ai foi la so ta ya il a lo fa mo na le le tu e mo le tu lo to so pua ya jo ne yola ai mo ne tani fa so foi ya ma malo tato tu mo ni tele le fief so foi mai mo ya